Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекен пӗр ҫынна та ӗҫ укҫи тӗлӗшпе кӳрентермелле мар, тесе татсах каларӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительствӑра иртнӗ черетлӗ канашлура. Раҫҫейре патшалӑх учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен шалӑвне тапхӑррӑн 2018-мӗш ҫулчченех ӳстерсе пымашкӑн ятарласа программа йышӑннӑ. Ӑна тапхӑррӑн тесе хальтен каламан, ӗҫ укҫи виҫӗ тапхӑрпа ӳсмелле. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, январьтен тытӑнса шалу ӳстерме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫакна валли республика бюджетӗнчен 1 миллиард та 320 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ регионти вӑтам шалуран юлса каясран ӑна кварталта пӗрре индексацилеме пӑхнӑ. Медицина ӗҫченӗсен шалӑвне, калӑпӑр, саккун ыйтнӑ пек ӳстерсе панӑ ӗнтӗ. Медсестрасенне тата социаллӑ ӗҫченсенне вара пысӑклатмашкӑн хушма укҫа-тенкӗ кирлӗ пулать, 131 миллион майлах, терӗ Алла Самойлова министр. Вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансен ӗҫ укҫине те ӳстермелле. Ку вӑл производство вӗрентӗвӗн мастерӗсене, хушма пӗлӳ паракан педагогсене, культура тата вӗрентӳ институчӗсенче ӗҫлекенсене пырса тивет. Саккунпа килӗшӳллӗн культура ӗҫченӗсем те кӑҫалах тивӗҫлӗ шалу илме пуҫласса шанаҫҫӗ. Канашлӑва пӗтӗмлетсе республика Пуҫлӑхӗ пурте илтмеллех татсах каларӗ, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекен пӗр ҫынна та ӗҫ укҫи тӗлӗшпе кӳрентермелле мар. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.